Pragyan Bharati Scheme pen Banikanta Kakati anong-e Karbi Anglong hini district pen bang 407 atum aphan scooty pen certificate keron pon. Arnisi apharman AKABOC WU klembang amei kangni. Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee pen karcho ajaimek kepaman. Nanglitum aphan isi birta kimi. Job card pen Aadhaar card link aphan arni kepabathu. BDO Lumbajong Development Block Manja angkang kedo job card holder atum an Aadhaar card cheponra Matijong niphai 11 angbong seeding mate link asai keklemdun-etji aphan Lumbajong Development Block BDO ahin pen pachini ponthu. Jongsi job card pen Aadhaar card seeding mate link asai klemdunde pulote MGNREGA asai chongdandun longledetpo. Lapen NSAP mate National Social Assistance Program along amen kedo atum an aphan sitame Aadhaar along seeding dun-etji aphansi BDO Lumbajong Development Block ahin pen pachini ponthu. Job card pen Aadhaar seeding mate link asai keklem dam nangji adim lake Manja Development Block asai hem along. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong District pen East Karbi Anglong District hini administration atum chelangsi Matijong niphai 11 arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong hini district pen higher secondary asatlang 2022 aningkan bang 407 ariso ejang atum aphan Pragyan Bharati Scheme pen Doctor Banikanta Kakati anong-e 2022 apharman scooty pen certificate kepajirpon. East Karbi Anglong pen bang 320 lapen West Karbi Anglong pen bang 87 ariso ejang atum aphan pajirpon. Higher secondary asatlang along sopinso atum aphan phan 95 pen abat lapen so-arloso atum aphan phan 60 pen abat atum aphansi labangso anong-e pajirponlo. Labangso scooty pen certificate kepajirpon amei along aluhi aman pen Assam HAD Minister Jogen Mohan, MLA Darsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EMs, MAC lapen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, Nijang Karbi Anglong DC Krishna Barua lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Anglong hini district pen pangrumpet pen bang 407 ariso ejang atum aphan nong-e pajirpon longlo. Kedamtang aningkan ke hini district pen bang 231 vet. Bonta pini abangke aphai nangkam-olo. Karbi Anglong along ingsamjin rengdok rengni pen kedolong apot lo kecharli anat chingthurponbomlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong total মিলি 407 আমি স্কুটি আহি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে। যোৱাবাৰ সংখ্যা আছে 231, এবাৰ ডাবল হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া স্থায়ী শান্তি অহাৰ লগে লগে যে শিক্ষা ক্ষেত্ৰতো এনেধৰণৰ পৰিৱৰ্তন আহি আছে। মেডিকেল ছিট আগতে যোৱাবাৰ আমি মেডিকেল ছিটবিলাকত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এককালীন সাহায্য 50,000, 50,000 কেণ্ডিডেটবিলাক যিবিলাকৰ মেডিকেল এণ্ট্ৰেঞ্চ পাইছে, তেওঁলোকক 21 আছে, এবাৰ 49 বাঢ়ি গ'ল। ধৰক যোৱাবাৰ APSC পাছ কৰা টোটেল আছে মাত্ৰ পাঁচজন, এবাৰ 14লৈকে আহি পালে। ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন হৈছে, গতিকে এইটো এটা ভাল ইংগিত। পাহাৰীয়া জিলাখনত শান্তিৰ বাতাবৰণ সৃষ্টি হৈছে, শিক্ষাৰ দিশত আগবাঢ়ি গৈছে আৰু যিবিলাক মই জিলা দেখিছোঁ শিক্ষাৰ দিশত আগবঢ়া, সেইবিলাক উন্নতিৰ দিশত যথেষ্ট আগবাঢ়িছে। শিক্ষাই এটা জাতিৰ উন্নয়নৰ নিৰূপণ কৰে। আমি আজি প্ৰায় ছাত্ৰীসকলক, বিশেষকৈ 60% ছাত্ৰী, যিসকলে 60% মাৰ্ক লৈ পাছ কৰিছিলে হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত, আৰু যিসকল 75% পাছ কৰিছিলে ছাত্ৰ, তেওঁলোককে দিয়া হৈছে 407জনক টোটেল। গতিকেলৈ আমি তেওঁলোকক এটা সন্মান দিছোঁ। এইটো এটা তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা উদগনি আৰু মৰম, চেনেহ আছে, শ্ৰদ্ধা আছে, আশীৰ্বাদ আছে এই স্কুটিত। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 11 arni adap porphai 11 apor Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union mate thihek pen AKABOCWU asong klembang amei kangni. Karbi Anglong arlo sai chongdat abangphu mate labour asai klembang atum kedo-an kaike ning isipet pen keklem kedam thekji aphan arnisi apharman chingki chingvai amei padoponlo. Bangso amei along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union mate AKABOCWU amaiphu Dilip Killing pen mei chepahemphu ponsi mei along kachetongdun labour asai klembang atum pen chingki chingvai padopon. Bangso amei along non kevangji aningkan pen sai chongdat abangphu abangphi atum aphan isi atangka ador kepathik ateng pen sai keklem kedamji aphan ta chingki chingvai pon. Lapen Karbi Anglong pen angtan pen asai kachongdat abangphu atum kevang longledetji aphan ta chingki chingvai padoponlo. Non AKABOCWU amaiphu Dilip Killing pen pherangke athengno kepachini lamthe arjupon sinang. All Karbi Anglong Building and Construction, Other Construction Union pu keform ke ningkan 22 lo. 2000 aningkan pen. 2000 aningkan pen formdet pining an son vangbom vangbomsi la-an vanglo, pini abangke laso meeting kepado pu abangke chingvai chingsai. Lapulo je bojar along kadokave hajira chetonte. Hajira abangke mane abangke 600, mane abangke 800, mane abangke 1000, mane abangke 500, lapuson chebhongsai asonsi chiklo 15 pen theklonglo. Lasi non abangke isi hajira pa-fix det. Ne, ene, 450 labour atum, mistri atum abang 600, lapuson ansi isi thik pondet. News report, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Oh, neli men ke Robert Engti, neli kedo dak Longri Terang arong, West Karbi Anglong lo. La neli keso ason abangke, thyroid ta dolo, anke high pressure ta do, anke, diabetes ta dolo, anke aro la kenilo, la loma, phorlu chorok. Anparke la evam keso, bai kengphu keso, jo, lahai pen, laso dawai pen me-idet. Plus, kene la liver aphan ta me arokom. Neli la chuche ako ke, kene an kecho abang kom-o. Amat non abang arnisi batai thom an ta an chothudet. Amat neli aphrang pen non abangke hala e-ok apran pusta asap lengche asonsi chetheklo. Klardak pen kachiniji aphan 7552654578 along humri iknon. Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Hidipi LP School along Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee pen chepatirpisi sorkar asai keklem pen kesangtang bang 28 lapen non hejong APSC asatlang along kachepa-undun bang pho atum aphan karcho amei paman ponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdunlo. Lapen Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, Karbi Employees Association Tiripi Bidisar Borsing Teron, Maiphu Hakim Rongpi, Dun Maiphu Paniram Hanse, Karbi Employees Association klembangphu, klembangpi lapen penang an man peng kethe keding atum chetongdun. Labangso amei kecharipon Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee amaiphu Jana Singh Terang lapen Dun Maiphu Singh Timung pensi mei kepha lamthe lapen aluhi kepachini apor enponlo. Mei along sorkar asaikhi keklem pen kesangtang atum aphan poho, jamborong lapen kachoro alo sitame pajirponlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM pen kachoro pajir tekang lapuson government achokomar kesangtang atum aphan karcho lapen non voreng anghoi kachepalongdun atum aphan karchopon lapen hin hin angbong kachingrum theklong pen apot kachoro pajir tekang. Halapu Karbi Employees Association Tiripi amaiphu Hakim Rongpi pen lamthe kejaipon ke Karbi Employees Association pen lapuson ajai me kedengpon lake ning cheparong seroi aphan lapen lapuson achatai kebipon ke ephrang kevangjilang arni keduk kesung keboi kachethanji lapen rong rup along kangthur aphan talo. Athe employees is a backbone of the society pu akemang padoponsi lapuson asai dengponlo. Non ladak Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee pen lapuson keklem thekpon apot kachoro pajirponlo. Lapen mane aphan jongsi kachoropon kai dokok pusitame puthot amen pangthekponthupo puta jaiponthu. Labangke non kedamtang APSC laso exam along ke-undun bangpho akorte ingjir atum do. Lasi alanglitum aphan pen anparta kedamtang labangso sakori mate chokamar asai saikhi keklem pen non apor kesang thu apor anlo. Lasi retired tang atum aphan manpeng pen alanglitum saikhi klembom isek mesen pen kepachun thek apot isi kachoro lapen ke ning kangsam akardom kepajirji pu labangso Borjan Zonal Committee ahin pen kematha laso angdeng asai kepachun pon angdenglo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Kheroni angkangpi arlo lun tomo kepachan ponji aphan pura kedamtang Matijong niphai kre-isi arni Kheroni Karbi Lammet Amei aro asai hem along isi Karbi alun alam kepachan ponji aphan pu matha ponsi Karbi Artist Forum mate KAF asong seng ponlo. Labangso amei along Chandra Singh Dera pen mei chari ponlo. Lapen Sangpi Welly Timungpi ahin pen aluhi kepachini apor en ponlo. Bangso aphi kachingvai pate ponsi chekroi sar pen Kheroni along ta Karbi Artist Forum mate KAF asong seng ponlo. Labangso along mei ahemphi Sangpi Welly Timungpi, dunmeiphi Fliston Ingti, kongchunbang Dhansing Inghi lapen kadokave bang ingkoi ra pho an klembangphu klembangphi atum aphan ingvai ponlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.